Goto háilla immigrecenor torfóttu, Malaysiar Laogar torfóttu 5 tarík Junor 2025 mazé ekkán hagos nilaiyé. Yíanor mazé hoódde bidecítta ze honó zagar mazé zudi ítara kurbanir din ódede mani manúic dóribou, éilla zaráttu document nái manúice iniriya. Kiyólla yían ítara en kurbanir din kiyólla operation solaibóu hoódde yían óiler mani óilde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Foóila sátor mazé aññí gunágar, onorár uggúa Ruáingga bái, ér bútore aññí uggúa Meherumor zimmadar, Meherumor founder, añár nam óilde Zafor Ahmod Abdul Gani. Foóila sátor mazé añárar zedún ummoti muslimin muslimat ókkol asó, beggúnor añár torfóttu salamot Aidul Adha, mahaf zahidan batin, ar Id Mubarek. Zedún duniyar mazé age Allar cúkuriya baade onorá zedún añárar Ruáingga mozlum koum ókkol asó, ar zedún musolman, muslimat, muslimin ókkol asó, tarár cúkuriya. Foóila sátor mazé aññí uggúa tobbir foijjúm. Tobbiror fore onoráre aññí kissú zoruri elan dim, onorá beggúne e video wáre zon zon zaga fozin hár uggúa Ruáinggar cámme foóñsa gorí share goríba. Kiyólla eçé urgently hodin hotá hoiyúm, aññí tobbir forár fore. Toi onorá céc forzonto fúniba, yían ekkán onorálla zoruri lagedé ekkán hotá, zoruri ekkán elan Malaysiar dóradórir befare. Kiyólla immigration ottu ekkán hagos nilaiyé, yíanor mazé 5 taríkor din, Junor 5 taríkor din, goto háilla. Yíanor mazé clear gorí hodin hotá hoiyé, yíanor befare aññí tuáñrare kissú cín buzáiyum. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar tamam Rohingya mozlum koum óite, añárar Rohingya maa boinain, báiyain ókkol, boinain ókkol, tamam duniyar kuna kuna, decór bútore óite, Bangladecór kemot, refugee kemot óite, zedún decór mazé, eilla Malaysiat óite, Indiat óite, Indonesiat óite, Sri Lanka óite, Nepalot óite, Kampuchiyar mazé óite, Vietnamot óite, eilla Filipinor mazé óite, eilla American, Britain, eilla Arab country, Saudi Arab óite, Pakistan óite, baade Europe country óite, Canada óite, New Zealand, Sweden, Switzerland, Denmark, zedún zagar mazé, zedún decór mazé añárar Rohingya asó, beggúnoré aññí gunágar báiyor torfóttu onoráre salam, Eid Mubarakor salam, salam, Eidul Adha, maf zahir and batin, Eid Mubarak. Yar baki óilde aññí aijja arjen ze elannán onorár hañsé foóñsair, hoóir aijja ami video message. Ibár mazé kissú añára Malaysiar mazé zará asó, taráre ekkán añár torfóttun noiya aiccóre báiyain, honó document nái de báiyain, ar document tákileyó taráre yó añár torfóttu ekkán message diya zar. Goto hailla immigrationor torfóttu, Malaysiar Lawagar torfóttu 5 tarík Junor 2025 mazé ekkán hagos nilaiyé. Yíanor mazé hoódde bidecítta ze honó zagar mazé zudi ítara kurbanir din ódede mani manúic dóribou, éilla zaráttu document nái manúic ín eriya. Kiyólla yían ítara eén kurbanir din kiyólla operation solaibóu hoódde yían óilde mani óilde eriyar óite fade mosóid madrasar sura mazé complain goijjé óibo, añárar bidecítta ókkole zaiyóre lain dóre. Ar éilla goru zora bade hoñsara gorí raké, bout dilla eçe hotá ókkol leikkíre asé, bout dilla hotá ókkol hoiyóre asé. Toi yíanolla bóli onorá zaráttu añárar báiyain zaráttu attú atta nái de báiyain zará asó, bóinain ókkol zará asó, onorá ikká ikká noduribá bóli acá gorír. Sili, hode sili sum maille kér óile ekkán baze. Toi ítara direct officially zehón nilai diyé hagos, toi onorá ze zinti asó, inti faille meherbani gorí onorá hefazot táibo bóli acá gorír. Ar nuwas foti moton ikká ikká zaráttu document nái, ikká ikká zaiyóre duñra duri bella kucíc nogoijjó. Nuwas fottú zaite zaber cómot uñciyare zaiyó, kiyólla age 90 diyot óite 90, 3, 4, 5, 6, 7. Inor mazé mosítor cámme cúkkurbaré éilla idor mazé Lawaga ókkolor lori loi zaiyóre geiror mazé lagai di rakíto. Ín añárar sogór añára dekír ere bútore. Yá yó mamala íba óiya címan lager, orfan lager. Toi yíanolla bóli onorá nuwas foitte zaiba de thaimot ódode Allar waste zaiba, Allar tawakkaltu alallah, bismillahi la tawakkaltu alallah, ír gorottú niliri nuwas sam fori, baade gorot zaiba goi, ar foñte gare adda no buzó, kiyólla tará hoi mozin ítara hámaha manúic dóribo, zaráttu attú atta nái, zará tiya moe asé Malaysiar mazé, óde ítarar uore operation nilaibo, operation goríbo. Yíanolla bóli onorá ar hobo, aññí ze abassán onoráre foóñsair, zon zon Rohingyar hañsé foóñsai fán, hagos yían aññí eçé tulí ditam, attack gorí ditam, nodidde yían bála noóibo. Toi dile hodin oinna báfibo, yíanolla bóli aññí hagos yían nodiyíri, statement yían notuli, yíanoré eçé attach gorí nodiyíri aññí tuáñrare hoóir. Tarfore aññí gurufe gurufe foóñsai diyum, onorá fori saiyó, yían mazé ki leikkír yían. Yíanolla bóli meherbani gorí onorá ze ziyót goru zoraiba, goru zorai bade loge loge lou, hoñsara zin asé, ínoré sáf sif gorí gara faille gari félaiba, ar honíkka félai diya faille loi zaiyóre félai di félaiba, sáf sif gorí félaiba. Kiyólla ede hítta maincé complain no goró fán. Example, onorá bout zone bout zagar mazé goru zoró, kurbainna goru ók, oinna goru háibolla zoró ók, hár thaim mazé yían kiyólla kiba goru zoraibar loge loge gorur hoñsara ókkol zin asé ínoré félai di félaibolla, noóile meçir mazé gara félaibolla kucíc goríba, noóile oinna zaga félai di fare de óile zaga mazé loi zai félai di félaiba. Hár thaim mazé sáf sif gorí táibolla kucíc goríba. Tarforó aññí tu dilor mazé ekkán thokkár báiyain, onorár issá, onoráttu zudi ikká zuñra fora goittó mole goró goi, mogor añáttu aññí ziyán information faiyí yían onoráre zanai dir. Ez uggúa onorár bái hísabe, onorár uggúa Rohingya hísabe, aijja honó leader hísabe onoráre zanai diddé no, uggúa Rohingya onorár bái hísabe, onorár uggúa gunágar bái hísabe. Añáttu ekkán zeddúr zimma asé, zimmagán aññí adai gorír, bakigán onorár zimma. Acá gorí onorá buzí faijjó. Ar meherbani gorí, goru zoraibar cómot hú húa gorí uzor noiddo, kiyólla elakar mazé oinno oinno koum táke de éilla zagar mazé onorá zubanoré hefazot goijjó, ar uzor noiddo, ar nizame nizame goru zora bóli kurban gora bóli kurban gorí baade ódode onorár gusto, gorur gusto ókkol ziyán loi zai, bák gora fori yían zai, éilla, maincór sogót no fore zagar mazé óde zaiyóre batta guri zendilla gora fore endilla kurbanor sistem endilla guri onora guri felaiba. Tó báiyain, dinottú dine din hóraf óiye dehá zadde, bála ódde no dehír. Yíanolla buli onorare zanai dir. Ar hotá óile eddur báiyain, ar hotár mazé honó ekkán golti ói tákile añí onorálla awaz tulir, noóile onorálla ze honó zagar mazé zaiyóre matir. Ére zudi añár hát zoriya zudi honó ekkán mistek ói tákile onora añáre Idul Adahár usila ibár uore, Id Mubarakor ibár usila añáre awal awakare maf gorí diba. Añí onora beggúnore awal akare maf gorí di. Ar hotá óile eddur báiyain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu óite, añárar Meherumor timor torfóttu óite, añár femilir torfóttu óite, onora beggúnore abar Idul salam, assalamu alaikum, Idul Adaha, maf zahidan batin, Id Mubarak.